teuteu atu eni ki heʻetau hiti ʻuluaki ʻa ʻetau fānau tangata, Lelefuka Tangataha. ʻA ia ko Lavengamālie, Tailulu, Tupouhai, Tongahai, ʻEua pea mo ʻAtele. Intermediate pē foki eni ʻoku kamata ai ko ē ʻetau lele. ʻA ia ko e fokotuʻutuʻu ko eni ʻa e Lelefuka Tangataha ia. Ko e leini ʻuluaki ʻo aʻu ki he leini valu. Ko e leini valu ia kuo ʻosi aʻu atu ki Tongahai. ʻA ia ko ʻAtele pea Tongahai, ʻi he anga ko e nofo ʻo e fakatonga. ʻIkai ke, Pāfana, nau tukuʻi. ʻUluaki mita ʻe 400 eni, Matiu ko e ʻuluaki mita ʻe 400. Lele Tangataha. Kei taki pē taimi ni ʻAtele, leini tuʻa, ʻEua, hoko atu ʻa Tongahai, hoko atu ʻa Tupouhai, pea hoko atu ai ʻa Tailulu, Lavengamālie. ʻI tō mai pē ki muʻa ʻa ʻAtele ia. ʻAtele ni ʻoku mavahe mai pē ki muʻa ka ki hono tuʻa, vave ʻaupito pē tulituli atu ai ko ia ʻa ʻEua ia. Afe mai hau he hangatonu taimi ni kei taki mai pē ʻAtele, tulituli mai vave ʻaupito tulituli mai ʻa Tailulu, ke aʻu mai ki he fika ua, ka ʻoku kei taki pē ʻAtele ia. Aʻu mai ni taimi ni ʻAtele ke fetongi fika ʻuluaki. Fetongi ʻa Tailulu. Fetongi ʻa ʻAtele, fetongi atu pea mo ʻEua. Nau leleʻi ko eni ko ʻenau aʻu ko ē ki he 300 ko ē. Te nau ʻunu leva ki loto. Nau aʻu. Afe mai he 300 he taimi ni. Kei taki mai pē Tailulu. Nau ʻunu kātoa mai nautolu ki loto he taimi ni ʻo lele ai. Tailulu, ʻAtele, ʻEua, pea toki mavahe mai ki muʻa ʻa Tongahai ia, mahalo ko e mita ʻe 50 nai. Ka ko e ʻuluaki he taimi ni ko Tailulu pea mo ʻAtele, pea mo ʻEua. Tailulu, ʻAtele, ʻEua he taimi ni he ʻuluaki ua tolu. Afe mai ki he hangatonu he taimi ni ke fetongi fika ua. Kei taki mai pē taimi ni ʻAtele pea mo Tailulu eni na fetaʻotaʻomi mālie mai. ʻAtele pea mo Tailulu. Tulituli mai pea mo ʻEua he hona tuʻa. Vave pē tulituli mai ʻEua ka kuo ʻosi mavahe mai pē ʻa ʻAtele ia pea mo Tailulu. Aʻu mai ke fetongi he taimi ni, fetongi ʻa ʻAtele, fetongi ʻa Tailulu. Aʻu mai taimi ni pea mo ʻEua, fetongi mai pea mo ʻEua. ʻUnu atu taimi ni. Fetongi atu pea mo Tupouhai ka kuo ʻosi mavahe atu e lele ia ʻa ʻAtele mo Tailulu. Fika tolu atu pē ʻa ʻEua, fika fā atu taimi ni Tupouhai. Lavengamālie, Tongahai. ʻAlu he taimi ni ki tuʻa. Aʻu atu ki he 200 kiʻi mavahe he taimi ni ʻAtele ia. Kiʻi mavahe ʻAtele, mei Tailulu e fika ua, toe mavahe ʻaupito pē naua ia mei fika tolu mei ʻEua, ka ʻoku vave pē tulituli ʻa ʻEua mei fika tolu. Afe mai taimi ni ki he hangatonu, ki he fetongi fakaʻosi eni. Aʻu eni ki he fetongi fakaʻosi. Aʻu eni ki he fetongi fakaʻosi. Aʻu mai taimi ni ʻAtele ke fetongi. Fetongi ʻAtele. ʻAlu ʻa motu mānoa ʻa ʻAtele ia. Fetongi atu taimi ni mo Tailulu. Aʻu mai pea mo ʻEua. Fetongi taimi ni mo ʻEua. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa ʻAtele ia. ʻI he tafaʻaki ko ē ki kō. Ko e timi foki eni hangē ko ena ʻoku lave ki ai. Ko e timi eni ʻoku ʻi ai ko ē Tēvita Hangana, ko ʻIlaisiā Saafi, ko Tēvita Koloa, pea mo Sione ʻAtuʻake. Timi ko ē ʻa ʻAtele, ʻoku potupotu tatau e veʻe vave ia ai. Vave ʻaupito tuli atu ia ʻa ʻEua. Afe mai ko ē he 200 ʻosi. Ofi atu ʻa ʻEua ia ki Tailulu he ua. Ka ko e ʻuluaki, ʻoku ʻikai pē ke toe felāveʻi ha meʻa ia. Kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa ʻAtele ia. Neongo, ʻoku vave pē mo tulituli mai ia ʻa Tailulu ʻi hono tuʻa ko ia ʻa ʻAtele. Ka ʻoku ʻikai pē ke toe felāveʻi ha meʻa. Aʻu ʻa ʻAtele ki he tepi ʻo ʻuluaki. Tailulu eni ʻoku aʻu mai ki he mita 30, 20, 10. Aʻu mai Tailulu ki he tepi. Ko eni ʻoku toki ʻunuʻunu mai mo ʻEua. Ke aʻu mai ki he tepi mo ia he taimi ni ʻoku fika tolu ia. Ko ʻEua. Lovaʻi mai ʻene fika fā ʻe Tongahai. Pea mo Tupouhai. ʻO fika fā mai Tongahai. Toki aʻu mai mo Lavengamālie, ko e lava ia ʻo e hiti ko eni. Fakamaʻu Tau ʻunu atu leva he taimi ni ki he hiti hono ua. Ko e fānau tangata lotolotoa ai pē eni. Hiti hono ua eni. ʻA ia ʻe lele heni ʻa Takuilau, ko e timi ko ē ʻa Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Samuela Leao, Sione Vea Folau, Hingano Moʻunga, ko ʻOpeti ʻAhoafi. Lele heni ʻApifoʻou, ko e timi ko ē ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Tōmasi Teu, ko Solini Teu, Sione Vematahau, mo Rema Krishna Ali. Tupoutoʻa, ʻoku lele mei ai ʻa David Livingstone Tonga, Sioeli Tupou, ko Ruo ʻi Folau mo Tuʻi Yu, pea mo Sione Fifili Tonga. Ko e timi ko ē ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu, lele ai ʻa Manase Tapu, Maikolo Tonganevai, Malakai Manu, pea mo Laulotu Taufoʻou. Timi ʻa Liahona, ʻoku lele ai ʻa Lopete Tuʻulelenoa, George Fukofuka, Sione Tuʻalau Tautoaʻa, pea mo Penioni Lehaʻuli. Ko e timi ko ia ʻa Toloa, ʻoku lele ai ʻa Heamasi Fakalelu, ʻAtunaisa Folau, Nehumi Tuihalamaka, pea mo Tuliefu Piukana. ʻA ia ko e ngaahi timi ia, mo kinautolu ʻoku nau lele ʻi he hiti ko eni hono ua. Hiti hono ua, pea ko e hiti fakaʻosi ia ʻa e fānau tangata lotoloto intermediate. ʻA ia ko ʻenau lave ki ai, ko e timi ko ē ʻoku potupotu tatau ʻenau veʻe vave ʻenau kau lele, ko e timi ʻe lahi taha hono faingamālie. Tuʻu ki loto malaʻe ki honau ngaahi tuʻunga. Teuteu. ʻIo, ʻalu. ʻAlu ko eni ko e ono, Kolisi Ono. Kei taki pē ʻa Toloa ʻi muʻa. Liahona. Pea foki ki Toloa, Liahona, Tāufaʻāhau Pilolevu. Tupoutoʻa eni ki holomui ki mui. ʻAsi atu ʻa ʻApifoʻou mo Takuilau ʻe laini loto. Ka ʻoku mavahe pē ʻi muʻa ko Toloa ia pea mo Liahona, ʻoku na kei ʻuluaki ua he taimi ni. Toloa, Liahona, ʻuluaki ua, ko Tāufaʻāhau Pilolevu fika tolu, vave ʻaupito tuli mai ʻa Takuilau, pea mo ʻApifoʻou. ʻI he laini ko ē loto. Hangatonu mai ko ē nautolu ki he fetongi ʻuluaki, kei taki mai pē ʻa Toloa, Liahona, Toloa, Liahona. Haʻu he taimi ni ki he fetongi fika ʻuluaki, ki he fetongi. Fetongi ʻa Toloa, fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa Takuilau, fetongi ʻa ʻApifoʻou. ʻOku aʻu mai eni ʻa Tupoutoʻa. Fohe ʻUnga. Fetongi he taimi ni ʻa Tupoutoʻa. Fetongi he taimi ni pea mo Tāufaʻāhau Pilolevu. ʻAlu. ʻOsi aʻu hake ki he 250 ʻa Toloa ia. Mavahe ia ʻaki ha toe mita nai ʻe 20 pe 30 mei he ua mei Liahona. Vave taʻomi atu ʻa Takuilau ia mo ʻApifoʻou. Ke na maʻu atu e ua. Na 34 naua he taimi ni. Afe mai 200. ʻOsi afe mai 150 ʻa Toloa ia. Haʻu ki hangatonu he taimi ni, kei Toloa pē ʻoku haʻu ko eni. Liahona ʻa Natua, vave ʻaupito tuli mai ʻa ʻApifoʻou, pea mo Takuilau. ʻApifoʻou, Takuilau, tuli mai ki he ua. Ka ʻoku mavahe mai ʻa Toloa. Toloa, haʻu mai ki he fetongi. Fetongi ʻa Toloa. Haʻu mai taimi ni, fetongi mo ʻApifoʻou ia, fetongi ʻa Liahona, fetongi mo Takuilau. Ko e toho mālie eni. Liahona, ʻApifoʻou, Takuilau he ua. Ka ko Toloa he ʻuluaki, ka ʻoku toe vave ʻaupito pē tuli atu e 234. Na afe mai 300. Kei taki pē ʻa Toloa. Kei mavahe ʻa Toloa ka mita 50 nai. Ka ʻoku ʻoma ʻaupito tuli ia ʻa ʻApifoʻou ʻi he ua. Afe mai 200. Kei Toloa pē. Haʻu eni ki he fetongi fakaʻosi. Haʻu eni ki he fetongi fakaʻosi. Afe mai taimi ni ʻa Toloa ke haʻu ki hangatonu. Vave ʻaupito ʻApifoʻou. Tuli mai ʻApifoʻou ki Toloa, vave ʻaupito. Vave ʻaupito. Nau hangatonu mai ko eni, ka ko e fehuʻi pē ʻe toe maʻu. ʻE malava pē. Fetongi fakaʻosi taimi ni ʻa Toloa. Haʻu mai taimi ni ʻApifoʻou. Fetongi ʻApifoʻou. Haʻu mai taimi ni ʻa Liahona. Fetongi ʻa Liahona. Fetongi ʻa Takuilau. Nau motu filo atu ʻa Toloa ia ʻi he mita 300 he taimi ni. Ka ko ʻApifoʻou. Ko ia ʻoku kei lele ko ē ʻi he ʻOku ʻiloa pē ʻoku manatuʻi he Masi Takuilau, kuo ʻosi foki mai ki loto e lele pe ʻikai. ʻOku feinga ia ke ʻalu ki tuʻa ki he leini tuʻa. Kae kehe. Toloa eni ʻo siafe mai he 200. Toki fetongi fakaʻosi eni ia ko Taufaʻāhau Pilolevu. Ka kuo ʻosi mei aʻu mai Toloa ia ki he hangatonu he taimi ni. Afe mai ki he hangatonu. Toloa. Tuʻulima Foʻou. Tuʻulima Liahona ki tuʻa, Foʻou he ua. Liahona mo Foʻou kuo hai e ua. Ka ko Toloa. ʻOsi ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. Aʻu mai taimi ni he mita 10, aʻu ki he tepia Toloa ʻuluaki. Liahona eni, he tuʻa ʻo Foʻou. Tuli mai, tuli mai, tuli mai, kei taki pē ʻa Foʻou. Aʻu ki he tepi, ua Foʻou, tolu ʻa Liahona. Aʻu mai taimi ni pea mo Takuilau, fika fā ia. Toki tau fetuli mai taimi ni Tupoutoʻa mo Taufaʻāhau Pilolevu. Toki fika nima mai pea Tupoutoʻa. Fika nima mai Tupoutoʻa. Aʻu mai ki he tepi. Ko e aʻu ko ē ki he tepi ko e meʻa faingataʻa. Aʻu mai taimi ni mo Taufaʻāhau Pilolevu. Lava ia ʻa e fānau tangata lotoloto ia. Ngaahi ako, fakapapau ia ʻoku Ko eni, ko e hiki ʻuluaki, ko Lavengamālie, ʻoku ʻi ai ʻa Māvae Tangi Fīnau, Nehemaia Kakau Fakaʻatuʻi, Samuela Fīnau, mo Viliami Lātapu. Ko Tupou Hai, ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Fusi, ko Hala Tuituiamaʻu, Simeone Vea, mo Tēvita Taumoepeau. Ko ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Kiʻokala Fili, Owen Fakatava, ko Anthony Siale pea mo Toutai Siua. Ko e timi Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Samuela Lelenoa, ko Laka Litova, ʻIsileli Afu, pea mo Samuela Fanguna. Ko e timi ko ia ʻa Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Muamoholeva, Malcolm McPherson, Pita Huni, ʻoku ʻi ai mo e tokotaha ʻoku ʻikai ke ʻasi mai he lisi. Ko ena, tuku atu e taimi ni. Fā pē. Lavengamālie, Tupou Hai, ʻApifoʻou, Liahona ʻi tuʻa. Kei taki pē ʻa Liahona he leini tuʻa, vave tuli atu ʻApifoʻou. Tupou Hai pē ʻona tuʻa, pea mo Lavengamālie. Kei taki pē ʻa Liahona, ʻApifoʻou. Liahona, ʻApifoʻou, Tupou Hai, Lavengamālie. Afe mai he 200 he taimi ni. ʻI ofiofi atu pē tulituli atu ʻa ʻApifoʻou ki Liahona. Afe mai ki he 150. Ofi ʻaupito ʻApifoʻou ki Liahona. ʻI heʻena afe mai ko ē ke fakalaka mai ko ē ki he tepi, ki he hangatonu. ʻOsi fakalaka mai ʻApifoʻou ia. Fakalaka mai ʻApifoʻou ia. ʻI mavahe mai fakalaka ʻApifoʻou, ka ʻoku na ʻikai ke fuʻu vāmamaʻo. Mita pē 5 mai vāmamaʻo ki he 6, pea mo Liahona. Aʻu mai taimi ni, fetongi ʻApifoʻou. Fetongi atu pea mo Liahona he taimi ni. Aʻu mai pea mo Tupou Hai mo Lavengamālie, fetongi mo naua. ʻAlu atu. Liahona pea mo ʻApifoʻou. Ko naua ia he ʻuluaki mo e ua ʻi he taimi ni. Afe hake he tafaʻaki ʻo ʻApifoʻou. Vavā mai ʻApifoʻou. Nau hangatonu mai eni, aʻu atu ki Liahona. Vavā hake ʻa Liahona. Ka ko e ʻApifoʻou ia mo Liahona he ʻuluaki mo e ua. Tolu mo e fā ʻoku na kiʻi mamaʻo mai ki mui, ko Tupou Hai mo Lavengamālie. Afe mai 200. ʻApifoʻou, Liahona, kei taki pē ʻApifoʻou, fika ua pē Liahona, ka ʻoku ʻikai ke na vāmamaʻo. Haʻu eni afeafe mai ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻApifoʻou. Ua mai pē Liahona hono tuʻa, hono kiʻi taitaimi ʻa Liahona, kae hiki mai ʻApifoʻou ia. Hiki mai ʻa taimi ni ʻApifoʻou. Hiki mai, hiki mai, haʻu. Fetongi fakaʻosi eni. Fetongi ʻApifoʻou ia. ʻAlu. Fetongi atu he taimi ni mo Liahona. Fetongi atu mo Tupou Hai mo Lavengamālie. Ko ʻenau ʻalu, ʻalu. ʻAi ko e toe fetongi fakaʻosi kātaki. Toe fetongi taha, fetongi fakaʻosi eni ʻoku nau aʻu mai ki ai he taimi ni. Kei taki pē ʻApifoʻou, toe mamaʻo atu ʻApifoʻou ia. ʻAki na mita ʻe 40. Mei he ua, mei Liahona. Tatau pē mo e mamaʻo mo e tolu. Ki Tupou Hai. Afe mai taimi ni haʻu he hangatonu ʻApifoʻou. Fetongi ʻApifoʻou ko e haʻu eni ki he fetongi fakaʻosi eni. Haʻu eni ki he fetoko fasi, vave ʻaupito, tuli mai Liahona. Vave ʻaupito, tuli mai Liahona. ʻI he tuʻa ko ia ʻa Foʻou. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Foʻou. Mita ʻe 30. Fetongi fakaʻosi he taimi ni ʻa Foʻou ia. Haʻu mai mo Liahona, fetongi fakaʻosi mai mo Liahona. Naʻa motu filo atu ʻa Foʻou ia. Haʻu mai taimi ni fetongi mai pea mo Lavekamālie. Fetongi mai mo Tupouhai he taimi ni. Ka kuo ʻosi motu filo ʻaupito atu ʻa Foʻou. Ka kuo vave ʻaupito e tuli ʻa Liahona. Vave ʻaupito e tulituli hake ʻa Liahona ia. Naʻa aʻu atu ki he 200. ʻOsi ofi ʻa, kuo ofi hake. Naʻa aʻu kuna mita ʻe 20 he taimi ni. Kae kehe. Ka ko e taimi foki eni ʻoku toe faʻa langa ai ko ē kau hiki ko ē ki he tepi he taimi ni. Afe mai ko ē ke aʻu ki hangatonu. Kei taki mai pē ʻa Foʻou. Liahona ena hono tuʻa pē. Ofi mai, ofi mai, ofi mai Liahona. Ka ʻoku kei mavahe pē ʻa Foʻou ia. Ngalingali pē ʻikai ke toe lava maʻu. Aʻu mai taimi ni ʻa Foʻou. Mita 10. Aʻu ki he tepi ʻa Foʻou. ʻUluaki. Aʻu mai taimi ni ʻa Liahona ki he tepi. Ua. Aʻu mai taimi ni ʻa Lavekamālie ki he tepi ʻo tolu. Aʻu mai leva mo Tupouhai ki he fā. Mālie ʻaupito e lele ko eni. Ko e heat fika ʻuluaki ia ʻa e fānau tangata lalahi ia. Maʻu ia ʻe ʻApifoʻou. Timi ʻa ʻApifoʻou. Hoko mai eni ki he heat hono ua, heat fakaʻosi ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High. Tonga High ʻoku ʻi ai ʻa Lelefuka Takaitanga ʻa e Senior Boys. Tonga High ʻoku ʻi ai ʻa Kaliopasi Movete. Ko Leonaitasi Tuʻitavake, Samuela Hola, pea mo John Paul Loloa. Timi ko ē ʻa e Kolisi Tonga ʻoku ʻi ai ʻa Maʻake Tuʻivai, Samuela Ahokovi, ko Thomas Kaufononga, pea mo Semisi Kaufusi. Timi ko ē ʻa ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Paea Fīnau, Fefaʻaki Havea, Napole Palu mo ʻAhasi Lakulu. Timi ko ia ʻa Toloa, ʻoku ʻi ai ʻa Sowein Langi, Sione Taufelungaki, Pita V, pea mo ʻIsileli Angitau. Siaosi, ko e lova mālie eni e kau tama ko eni. ʻAlu. Toloa, ʻEua, ʻAtele, Tonga High. ʻIlonga pē kiʻi mavahe ʻa Toloa ʻi muʻa. Pehē foki ʻa ʻAtele, vave ʻaupito mo e tulituli atu ʻa ʻAtele. Nau afe mai ko ē he 200 kei taki pē ʻa Toloa. Fakalaka atu ʻa ʻAtele ia ʻi ʻEua. ʻI he fika ua. Tonga High ena ʻoku kei mui pē. Afe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu, ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Toloa ia. Ka ʻoku tulituli mai pē ʻa ʻAtele hono tuʻa. Hangatonu mai ko eni kei taki mai pē taimi ni ʻa Toloa. Mavahe mai ki ai mei mita 30 he taimi ni. Ua mai ʻAtele. Aʻu mai taimi ni ʻa Toloa ia ki he fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻa Toloa. Aʻu mai ʻAtele, fetongi ʻAtele, fetongi pē mo ʻEua. Toki aʻu mai ena Tonga High ki he fetongi. Fetongi ʻa Tonga High. ʻOsi mavahe ʻaupito ʻa Toloa ia. Ka ko ʻAtele pē eni ʻoku tulituli atu pea mo ʻEua. Kiʻi tō mai ki mui ʻa Tonga High. ʻOsi mavahe ʻaupito ʻa Toloa. ʻEua, ʻoua. Fakalaka ʻEua ia. Afe mai ko ē he 200. ʻOsi meimei afe mai he 100 ʻa Toloa he taimi ni. Aʻu ko ē ki hangatonu. Mangamanga mai pē. ʻI vave pē tulituli mai ʻAtele mo ʻEua. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Toloa ia mo e potupotu tatau pē ʻenau timi ʻanautolu. Fetongi ʻa Toloa he taimi ni. Toki aʻu mai eni ʻa ʻAtele ia ki he fetongi. Fetongi ʻa ʻAtele. Aʻu mai mo ʻEua, fetongi ʻa ʻEua. Toki aʻu mai eni ʻa Tonga High ki he fetongi ko ē ʻa Tonga High. Tōmui pē toetuli ia. Ko Kaliopasi ena ʻoku lele ko ē ka ʻoku ou ʻilo pē ʻoku tōmui pē ʻa toetuli. Kuo ʻosi Angitau ena ia pea mo Pita V ʻoku na toe mai ko eni ke fakaʻosi ko ia Toloa. ʻIkai ke toe felāveʻi ha meʻa ia. Haʻu ko ē, haʻu fakaʻosi ko eni kia Angitau. Ko e ʻikai pē ke toe felāveʻi ha meʻa. Ko e faʻahinga mamahi ia ko ē, ʻikai toe maʻu ia. Mavahe ʻaki e meimei mita ʻe 60 ia he taimi ni ki he 70. Fetongi fakaʻosi he taimi ni ʻa Toloa ia. ʻAlu pea mo Angitau. ʻIsileli Angitau. ʻAlu. ʻOu, ko e fetongi ko ē, ʻe mala masi ko ē. Fai mo toho ki tuʻa. Fetongi ʻa Tātele, ʻosi meimei mita ʻe 100, ʻa e mavahe ʻa Toloa ia he ʻuluaki. ʻAtele pē ʻenau ki he ua. Toe tuli atu pea mo ʻEua ia he tolu. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. ʻE afe mai ko eni ki he hangatonu eni ia. Ko ʻIsileli Angitau eni ia Toloa. ʻOku ou tui ko e taimi ko eni ko e taimi lelei ʻaupito eni. Aʻu mai taimi ni ʻa Toloa. ʻUluaki. Toki aʻu mai taimi ni ʻa ʻAtele ia. ʻO ua. Aʻu mai pea mo ʻEua tolu, fā maʻa Tonga Hai. Kae kehe, ko eni, nau ʻi loto he taimi ni. Timi ʻa Tonga Hai ʻoku ʻi ai ʻa Sipiti Maʻake, ko Venina Raikanbronka, ko Malia Hūfanga, pea mo ʻAna Polovili. Timi ʻa Tailulu ʻoku ʻi ai ʻa Pasepa Veleika, ko Vasa Selupe, ko Pelepiola PA, pea mo Paea Fatafehi. Timi ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu, ʻi ai ʻa Kalesita ʻOfa, Mele Lātū, Sālote Māsima, pea mo Pauline Fusituʻa. Timi ko ē ʻa Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Sela Pasikala, Vai Savelina Pua, Sokopeti ʻAkauʻola mo ʻOliana ʻAnitoni. Ko e ngaahi timi ia ʻoku fakalau atu ko eni. Pea ko e toe pē kau lele. Mālie e timi ʻa Tailulu mo e timi ʻa Tonga Hai. ʻOku hangē foki ko e lave ko e potu tatau ko ē e timi, meʻa ʻoku mahuʻinga. Kātaki pē kau mamata sipoti. ʻAmanaki eni ke lele hiti fika ʻuluaki, Lelefuka Takaitaha ʻa e Senior Girls. ʻO ne lava ko ia, ʻe lele leva mo e hiti fika ua ʻa e Senior Girls. ʻE kau atu ki ai pea mo e Senior Boys, timi Lelefuka ʻa e Senior Boys, fānau tangata ʻa e Kolisi Tailulu. Te nau tuli pē ʻenau taimi, ka maʻu ʻenau taimi ke nau hū ki he final, pea te nau lava leva kau he final. Fakatokangaʻi ange naʻe ʻikai ke lava e timi Lelefuka ʻa e Kolisi Tailulu, fānau tangata senior, ke nau kau atu ki he heat ʻa e fānau tangata. Ko eni kuo fakaʻatā ʻe he kōmiti ke nau lele fakataha pea mo e tamaiki fefine, ka ko ʻenau tuli pē ʻenau taimi ke maʻu hanau place ki he final. Te nau lele nautolu ki he heat fika ua. Heat fika ʻuluaki eni, Senior Girls 4 by 400 meters relay. Mālie, kamata, lele taimi ni ko e fā. Heat muʻa pē ʻa Liahona, hoko atu pē ai ko Tāufaʻāhau Pilolevu, Tailulu, Tonga Hai. Nau aʻu hake taimi ni ki he mita 200. Nau kei matamata tatau ko ē, kei taki pē ʻa Liahona. Tāufaʻāhau Pilolevu atu hono tuʻa, Tailulu, pea Tonga Hai. Afe mai taimi ni ke aʻu ki he 150. Vave ʻaupito tulituli mai Tāufaʻāhau Pilolevu ia. ʻI honau tuʻa. ʻO Liahona, haʻu eni ki hangatonu. Haʻu eni ki hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Liahona, māmālie ange foki e lele ko eni. ʻUnuʻunu mai Tonga Hai ia he taimi ni. Liahona pē ʻoku kei taki. Tāufaʻāhau Pilolevu, Tonga Hai pea mo Tailulu. Aʻu mai taimi ni ki he fetongi. Fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu, fetongi ʻa Tonga Hai. Aʻu mai taimi ni pea mo Tailulu, fetongi mo Tailulu. ʻOsi mavahe atu e foʻi tolu ia ko ē. Liahona pē ʻoku kei taki, Tāufaʻāhau Pilolevu. Vave ʻaupito tulituli atu ʻa Tonga Hai ia ʻenau tuʻa. ʻE maʻu atu ʻe Tonga Hai he taimi ni ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Liahona. Ofi ʻaupito, vāofi ʻaupito e ua ia mo e tolu. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Liahona. Kei ua pē ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu. Pea kei tolu pē Tonga Hai. Ko e kiʻi tō mai ki mui ʻa Tailulu ia. ʻE fika fā. Afe mai mita 200, kei taki mai pē ʻa Liahona. Ofi ʻaupito mo e tulituli mai ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu. Pea mo Tonga Hai he taimi ni he ua mo e tolu. Ko e ʻuluaki, ua, tolu ia. Liahona, Tāufaʻāhau Pilolevu, pea mo Tonga Hai. ʻUnu mai taimi ni Tāufaʻāhau Pilolevu ia, ke ofi ʻaupito mai ki Liahona. Hangatonu mai eni he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Liahona, Tāufaʻāhau Pilolevu, Tonga Hai. Aʻu mai taimi ni ke ofi mai ki he fetongi. Aʻu mai taimi ni fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu, fetongi ʻa Tonga Hai. Vave ʻaupito tulituli atu ʻa Tonga Hai, ka kuo ʻosi mavahe atu ʻa Liahona ia ʻi muʻa. Toki fetongi atu ʻa Tailulu he taimi ni. ʻOsi mavahe ʻaupito ʻa Liahona ia, ka ko e tuli ko ē ʻa Tonga Hai, pē fēfē. Nau ʻalu atu he taimi ni 250. Ofiofi atu he taimi ni ʻa Liahona ia ki he 200 he taimi ni. Afe mai 200 ʻa Liahona. Vave pē mo e tuli atu, pikipiki atu pē Tāufaʻāhau Pilolevu ia. ʻI he tuʻa ko ē ʻa Tonga Hai. Afe mai ko ē 200. Fakalaka mai Tāufaʻāhau Pilolevu ia ʻi Tonga Hai he ua. Aʻu ko ē ke 150, aʻu ko ē kiʻi hola Liahona he ʻuluaki. Kiʻi hola Liahona he ʻuluaki, kae tulituli mai ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu ia ʻi hono tuʻa. Aʻu eni ki he fetongi fakaʻosi eni. Ko e fetongi fakaʻosi eni. Pe ʻe fēfē ʻenau lele ko eni. Liahona, Tāufaʻāhau Pilolevu, Tonga Hai. Aʻu mai taimi ni ki he fetongi, fetongi ʻa Liahona. Aʻu mai Tonga Hai, fetongi ʻa Tonga Hai, fetongi ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu. Nau ʻalu ko ē he taimi ni ʻi he timi ko ia ʻa Liahona mo Tonga Hai. ʻIate au ko Siutiti Maʻake eni ʻoku toki tepi ko eni maʻa Tonga Hai. Nau aʻu ko ē ki he tafaʻaki hangatonu, ʻosi vave ʻaupito tuli ʻa Tonga Hai. Vave ʻaupito tulituli ʻa Tonga Hai ki Liahona. Nau ʻunu atu he taimi ni ki he 200. ʻAlu pē, ʻalu pē ki muʻa ʻa e tuli ko ē ʻa Tonga Hai ki Liahona. Afe mai ki he 200. ʻUnu pē ki muʻa ʻa e tulituli mai ko ē ʻa Tonga Hai ki Liahona. Afe mai ki he hangatonu he taimi ni. ʻOsi ofi ʻaupito mai Tonga Hai ia ki Liahona. Ko Siutiti Maʻake. Haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Hiki mai Liahona. Hiki mai mo Tonga Hai. Hangatonu eni. ʻAlu hake he taimi ni ke fakalaka mai Tonga Hai ia. Fakalaka mai Tonga Hai. Fakalaka mai Tonga Hai. Haʻu ai pē ʻo aʻu ki he tepi. ʻUluaki ʻa Tonga Hai. Ua mai Liahona. Ka ko eni ko e fakaaʻu mai Tāufaʻāhau Pilolevu. ʻI he fika tolu he taimi ni. Ko e lava ia hiti fika ʻuluaki. Toki aʻu mai pea mo Tailulu, ko e fika fā ia. ʻA ia ko e foʻi lele fakaʻosi eni ʻoku mālie e kiʻi foʻi lele fakaʻosi ko eni, Siaosi. Kae kehe ko ia ko e tuʻunga ʻoku tau aʻu mai ki ai he taimi ni ko e foʻi lele fakaʻosi eni. ʻA ia ko e timi ʻa Tupou High ʻoku ʻi ai ʻa ʻUnaloto Pauʻu, ko ʻAna Piu, ʻAna Mafi mo Popua Lepa. Timi ʻa ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Lavinia Afu, Makelesi Loni, ko Falesiu Tonga pea mo Susana Lama. Timi ʻa Kuini Sālote ko Mele Lataimoa, Mele Kafa, Malia ʻAhau pea mo Velonika Tauʻalupe. Timi ʻa Foʻou ko Maxine Fangake, ʻAsinate Taufa, ʻAna Lauteau, pea mo ʻAmelia Maile. Timi ko ē ʻa Takuilau, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAunofo Vaitohi, ko Luseane Leha, ko Ngaluafe Kivalu pea mo Lola Mailau. ʻA ia ko e ngaahi timi ia ʻoku nau lele ko ia ʻi he foʻi lele fakaʻosi ko eni. Pea manatuʻi, ko e foʻi lele fakaʻosi ko eni ʻoku ʻi ai e timi tangata Tailulu ʻoku nau kau mo nautolu he lele ko eni. Ka ko ʻenau lele kehe pē ʻanautolu. Lele ʻanautolu ko ʻenau lele taimi pē ʻanautolu. Koeʻuhi, naʻe ʻikai ke nau lele nautolu he lele ko ʻanenai. ʻIkai ke u hanga fuʻu laveʻi naʻe ʻova mahalo e leini pea naʻa nau tō mo mai. Ka ko ʻenau feinga pē ʻanautolu ke lele, ke kapau ʻe sai ʻenau taimi ke nau kau he fainolo. ʻA e lele fuka ʻa e tamaiki tangata ia. Ka ʻoku ʻomai pē nautolu lele heni. Ke nau lele pē he foʻi lele ko eni, lele nautolu he leini fitu ʻi tuʻa. Ka ko e lele ko ē ko eni ia, ko e hiti ia ʻa e fānau fefine. Ko e meʻa fakaoli ia Siaosi, ka faifai ange ko e ʻuluaki e timi fefine, timi ko ē ʻa Tailulu. Neongo ko ʻenau lele kehe pē ʻanautolu, ē? Ka vakai pē ki ai. ʻAi kehe. ʻAlu e taimi lele fakaʻosi. Mahino pē lele ʻa e timi tangata ko ē ʻa Tailulu. Ko Tailulu pē ia, ʻoku ʻikai ke toe ha taha te nau fakalaka ai mo meʻa, ē? Ka ʻoku tau kiʻi tokanga tautolu ia ki he lele pē ko eni ʻa e tamaiki fefine. He ʻoku kei taki mei he taimi ni ʻa Takuilau e leini ko ē ʻi tuʻa, hoko atu ai ʻa Foʻou, Kuini Sālote, ʻoku nau ʻuluaki ua tolu he taimi ni. Afe mai he 200 he taimi ni, kei taki mai pē. Ko Takuilau, ʻApifoʻou, Kuini Sālote. Tau matamata tatau mai pē. Falaka mai Kuini Sālote he taimi ni. Falaka mai Kuini Sālote, ʻe aʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. ʻOku ʻasi pē he ngaahi ʻatā ia ʻoku ʻi ai e masiʻi Tailulu ʻoku lele. Ka ko e lele kehe pē ia. Aʻu he taimi ni, Kuini Sālote ʻoku taki mai. Fika ua mai ʻApifoʻou, tolu mai ʻa Takuilau. Aʻu mai taimi ni ke aʻu ki he fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻa Kuini Sālote. Fetongi ʻa ʻApifoʻou, fetongi ʻa Takuilau. Fetongi he taimi ni mo ʻEua. Fetongi atu pea mo Tupouhai. ʻA ia ko ʻenau fetongi kuo ʻosi mavahe ʻa Kuini Sālote ʻi muʻa. Mavahe ʻa Kuini Sālote kau vave pē tulituli atu ʻa ʻApifoʻou ʻi honau tuʻa. Pea pehē foki ki Takuilau. Pea mo ʻEua. Pehē foki Tupouhai. ʻOsi afe mai he taimi ni ʻa Kuini Sālote ia he 200. Afe mai Kuini Sālote he 200. Mahino pē ko e lele ia ʻa Tailulu ko eni. Nau kau pē he feʻauhi, ka ko e lele kehe pē ia, ko e lele taimi ia ʻanautolu. Aʻu mai taimi ni afe mai ki he hangatonu ʻa Kuini Sālote. Vave ʻaupito tulituli mai ʻApifoʻou. ʻI hono tuʻa, Kuini Sālote, ʻApifoʻou, Takuilau. Aʻu he taimi ni fetongi ʻa Kuini Sālote. Fetongi ʻa Kuini Sālote. Aʻu mai taimi ni ʻApifoʻou, fetongi ʻa ʻApifoʻou. Kei tōmui mai haʻu ia Takuilau, ʻosi motu mānoa atu ʻa Kuini Sālote ia mo ʻApifoʻou. Toki aʻu mai taimi ni Takuilau ia. Aʻu mai Takuilau, fetongi. Pea mo toʻo ki ai, kolosi kula. Toʻo ke vave ki he tafaʻaki. ʻOsi afe hake taimi ni Kuini Sālote ia. Pea mo ʻEua. Kākātaki. ʻO Kuini Sālote mo ʻApifoʻou. Kuini Sālote mo ʻApifoʻou ena ʻoku na ʻosi vāofi ʻaupito naua ia. Ko e fetongi fakaʻosi eni ia ʻa Tailulu ia e fānau tangata eni. Ka ko ʻenau taimi ʻenau lele. Ko e toki ʻunu mai eni ia ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi ko ia ʻa e fānau fefine ia. Kuini Sālote, ʻApifoʻou. ʻO naua ena ʻoku na lele mai ko ē he taimi ni. Kei muʻomuʻa mai pē ʻa Kuini Sālote, fika ua mai ʻApifoʻou, ka ko e haʻu eni ki he fetongi fakaʻosi. Haʻu eni ki he fetongi fakaʻosi. Aʻu mai taimi ni ʻa Kuini Sālote fetongi. Aʻu mai taimi ni pea mo ʻApifoʻou. Fetongi mo ʻApifoʻou. ʻOsi motu mānoa atu ʻa Kuini Sālote. Toki fakaaʻu mai taimi ni ʻa Takuilau ia. Pea pehē ki ʻEua. Tailulu, vave ʻaupito e hū mai ʻa Tailulu he tamaiki tangata. Ko e fakaʻosi eni ʻa e lele ko ē ʻa Tailulu ia ʻi he fānau tangata. ʻE ʻai ʻenau taimi ʻanautolu. Ka ʻoku, ko e toki fetongi ena ʻe ua ia, ʻosi aʻu mai Kuini Sālote ki he mita 200. Ke afe mai ko ē ke haʻu ki he tepi. Fetongi atu he taimi ni pea mo Tupou Hai. Afe mai Kuini Sālote hangatonu he taimi ni. Afe mai Kuini Sālote ia, haʻu he taimi ni. Haʻu, haʻu, haʻu ki he mita 50. Haʻu, haʻu mai ki he tepi he taimi ni. ʻUluaki mai he taimi ni ʻa Kuini Sālote ia. Ko ʻApifoʻou eni. ʻOku toki fakaaʻuaʻu mai ko eni. Haʻu mai pea mo ʻApifoʻou ki he tepi ko e ua ia. Takuilau eni ʻoku ʻunu mai mo ia. ʻUnu mai, ko e fakaʻosiʻosi ia, ko e lele fakaʻosi ia ʻo e ʻaho ia. High School ki he tepi, ko e lava ia ʻetau track events ki he ʻaho ʻuluaki. Ko e lava ia ʻo e ʻaho ʻuluaki eni, tau kau fakataha atu ai ʻi he ʻaho ni. Mahino pē ko e ʻunu atu ko eni ki he ngaahi ʻaho ka hoko mai, ʻe toe mālie ange, pea ʻe toe feʻauʻauhi ange ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ka hoko mai. ʻA ko e lava kakato ia e fai fatongia atu mei he malaʻe Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Fakamālō pē ki he Pacific Foam Line, fakamālō ki he Real Tonga Airlines, fakamālō ki he Tonga Health, fakamālō ki he Ian Jones, fakamālō ki he Waterfront Restaurant and Catering, fakamālō ki he Fakatōmafi Finance, ko e tokoni ʻe lava ko ē ʻetau fakamafola ʻo e ʻaho. ʻE tau toe ʻi heni pē ʻapongipongi, fakamālō ki he ngaahi kautaha. Mei he malaʻe Teufaiva, ʻoku fai fatongia atu mei heni mo Fatalevu Tuʻifua, Charles Lavaka, Melie Laumanu, tau foki ai ki he Hikilani House.